Цӕгат Ирыстоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бӕрӕг кӕнынц электрон тыхӕй пайда кӕныны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Сӕрмагонд куыстытӕм бавнӕлдта ведомствоты хсӕн кусӕн къорд. Архайы дзы Цӕгат Кавказэнерго, Россети ӕмӕ ӕндӕр коммуналон лӕггӕдты службӕтӕ. Сӕйраг хӕс у бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты энергон тыхӕй домӕнтӕй фылдӕр цӕмӕй пайда кӕнынц, уый рабӕрӕг кӕнын. Кусджытӕ иртасынц барӕнтӕ, счетчиктӕ кӕй хонынц, уыдон. Фыццаг сисынц хицӕн фатерты бӕрӕггӕнӕнтӕ, стӕй та бирӕуӕладзыгон хӕдзары барӕнуӕттӕ. Афтӕмӕй сӕ сбарынц ӕмӕ раиртасынц, фылдӕр чи пайда кӕны электрон тыхӕй, уыдоны. Цӕгат Кавказэнергойы хайады хицау Артур Курсиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хъуыддаг кӕй фӕзыны, уый баст у, пайдагӕнджытӕ электрон тых давынмӕ кӕй бахъавынц, уыимӕ. Кӕнӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ сӕм ӕндӕр барӕнтӕ дӕр баиу кӕнынц. Кусӕн къорд дарддӕр фӕнд кӕны, цы информаци ӕрӕмбырд кӕной, ууыл лӕмбынӕгдӕр бакусын ӕмӕ уавӕр иннӕрдӕм аивын.